ʻAe, aloha mai! Mahalo iā ʻoukou i ka nānā ʻana mai i kēia polokalamu nei o Mānaleo. Mahalo i ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi no ke kākoʻo ʻana kēia i ke kākoʻo ʻana i kēia polokalamu nei. A mahalo iā ʻoukou, mahalo hou iā ʻoukou i ka nānā ʻana. A like me ka maʻamau, e hoʻomaka kākou me kahi pule. A e noi ana wau i kā kākou, ko kākou kupuna ʻo Kupuna Kauaʻi e hoʻomaka kākou a me ka pule. Pule kākou. E ko kākou Makua aloha i loko o ka lani, eia mākou i mua o kēia ahiahi, ke mahalo nei mākou iā ʻoe no kēia polokolamu ʻo ia hoʻi ka Mānaleo. Mahalo iā Kalani no ka hoʻomaka ʻana kēia polokolamu no mākou. A mahalo nō hoʻi iā ʻoe, a ʻo ʻoe pū nō paha me mākou kēia ahiahi, nāu nō e kōkua mai iā mākou i hiki mākou ke ʻike aku He waiwai kou aloha iā mākou i nā mea Hawaiʻi a pau, a ʻoe pū me mākou e hiki mākou ke hoʻohana aku me ka maikaʻi. A he mānaleo hou kēia pō me mākou, nāna nō e hōʻike aku i kona noho ʻana, ka ulu ʻana, pehea, a nāu nō e kōkua mai iā ia. A me mākou a pau, a me ka hale nei, ka hoʻokuʻu ʻana iā kākou e hiki ke hōʻike aku ko mākou ʻike mai ka wā kahiko a hiki i kēia manawa. A mahalo ʻia nō hoʻi iā Kalani. No laila, me kēia leo pule e pule nei me ka haʻahaʻa i loko o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo i ola ai mākou me ka ʻUhane Hemolele. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo iā ʻoe kupuna. ʻAneʻane hiki mai kou lā hānau, a? Kokoke, kokoke. Lā 30 a o ʻAukake. 30 kūmākahi. Kūmākahi, a. A, pehea, mākaukau i ka hoʻomaka ʻana a no ke kula kēia pule paha? Kepakemapa. O hoʻomaka ana ma Kepakemapa. A, aia ana ʻoe ma hea kēia makahiki? Ma Waiʻau. Ma Waiʻau, me Kamehameha, me. Kamehameha paha. Me Ānuenue paha, kahi mau lā. A, kahi mau lā. A, paʻahana mau ʻoe. A, pono, pono hana, ma ʻaʻole ke noho mālie wale nō. Ma nei palupalu ke kino, poʻo ka, poina ka noʻonoʻo ʻana. ʻO ia ka noho paha, hele, hele mau ana. A, pehea kou, kou kauwela? ʻAe. ʻAe. Pe, maikaʻi? ʻAe, hele mau ana, holoholo. ʻO ia, i hea? Kau ka kaʻa ʻōhua, hele. Ah. Hele i ka kaona holoholo, pau ʻai, pau a hoʻi aku i ka hale, hana liʻiliʻi pau, a hiamoe. Ua hele anei ʻoe kahi wahi ʻē aʻe ma o ka mokulele? Uh, ʻae, ua hele. Ma hea? Holoholo. Uh, hele aku nei i, i Hilo. Ah. Hilo. Me nā keiki, ʻelua manawa, i lou pule me nā keiki o Waiʻau. A hele i kula kiʻekiʻe o Mānoa, noho ma laila kekahi no ka kūpuna mea. ʻAha e, ʻaha no nā kūpuna a puni no Oʻahu. Mm. Maikaʻi. So, maikaʻi. A nui nā mānaleo i hele aku nei i ke, uh, i kēlā uh, ʻaha kupuna? Uh, ʻaʻole. He mau kūpuna? Mau kūpuna wale nō. Mm. Hapa nui, hapa. Hapa ka ʻōlelo ʻana. A e Ipo, pehea ʻoe? Maikaʻi. A pehea kou kauwela? Kauwela? Oh, maikaʻi, a hoihoi loa. ʻAe. Paʻahana mau? Oh, ʻae, uh, paʻahana. Akā, kapa nui o ka manawa, a ua hele mākou holoholo. Ah. Launa pū me ka ʻohana. Hele ka ʻāina haole, holoholo. Ua hoʻi anei ʻoe i Niʻihau kēia kauwela? ʻAʻole, ʻaʻole. Kipa wale aku nō mākou i Kauaʻi ka ʻohana no ka mea aia koʻu ʻohana pau loa ma Kauaʻi. Mm. Ua lohe paha ʻoukou ua hāʻule hoʻokahi keiki hanauna aʻu ʻae ma muli o ka hoʻokuʻi. Um, ua hele mākou i Kauaʻi, oh, ʻehā manawa paha. Oh, I ka mahina o Iune a me Iulai. Maikaʻi ka launa ʻana me ka ʻohana. Me ka ʻohana. E, Mea nui kēlā. Oh, poina wau kekahi, ua hele mākou i Las Vegas. Nā kūpuna o Waiʻanae, eh? Ah. Ua... Me Kalani kekahi. Ah. Ua hele hauʻoli. Hoʻi mai ʻoe me ka waiwai nui? ʻAʻole. Hoʻohenehene wale, hāʻawi, hāʻawi, ma hope nei, lawe hou a pau, lilo a pau. Ua hoʻolaha ʻia, e, ua nānā mākou i, hoʻo, ʻo wau hoʻokahi manawa, ua haʻi mai lākou, ʻo ʻaʻole nā poʻe a pau inā hele ma laila a. lanakila e, hoʻi mai me ke kālā. Ka hapa nui o kākou e hele ma laila waiho i ke kālā. Hoʻopiha e i kēlā mau mīkini, akā. Hāʻawi ʻia i ka poʻe makemake paha. Aia nō naʻe makemake mākou ʻaʻole i loaʻa. ʻO ka mea nui hauʻoli. E hauʻoli. Kēlā ka mea nui. Ma kekahi ʻano manaʻo, ʻano kaumaha, ua hala mai nei ʻekolu mānaleo ʻo Mrs. Viola Glover no Waiʻanae, Waiʻanae. A Mrs. Nora Borges no hānau ʻia ma Honoliʻi. 97 ona makahiki. Oh, lōʻihi kēlā. ʻO Mary Keb kekahi no Waiʻawa, ʻo ia, a ʻo ia paha ka mānaleo hope loa no Waiʻawa. Waiʻawa ma hea kēlā? Ma kahi o Leeward Community College kēlā wahi. Oh, ʻae, ʻae. ʻAe, ma laila ʻo ia i hānau ʻia ai. No laila, minamina kēlā aloha, akā pono e mālama ka mea i loaʻa iā kākou. ʻO mea kekahi a Kaupiko. Ua lohe ʻoe. ʻAʻole au ʻike. Oh, ʻo ia ka Keola i haʻi mai ai. ʻO ia, ʻo wai? Kupuna, Sarah. Mrs. Kaupiko. ʻAe, ʻae. Oh. Ka Pōʻalima nei paha, aia ka hōʻike ka hoʻolaha maka. ʻO wai kēlā? Mrs. Kaupiko no Miloliʻi. Ua hala ʻo ia? ʻAe. Ma hea? ʻAkahi nō a heluhelu ʻia i loko o ka nūpepa e. Oh. Kapela Kaupiko, Gino Mama. ʻAe, ʻae, ʻae. Aloha ʻino. ʻAe, a like me kaʻu i ʻōlelo ai. Ua ʻike wau ma ka wikiō o kēia. ʻAe, kēia mahina i hala iho nei. ʻAe. ʻAe. Hōʻike kona kiʻi ia. ʻAe. E like me kaʻu i ʻōlelo aku ai, pono e mahalo ka mea i loaʻa iā kākou ka manawa e noho pū me nā kūpuna. A ua hiki mai nei kahi kupuna, ʻo Mrs. Annie Mace kona inoa. Aloha e Kupuna Mace. Aloha. Mahalo nui iā ʻoe i kou hele ʻana mai a noho me kākou kamaʻilio. Mahalo nui loa iā ʻoe. Pehea ʻoe kēia ahiahi? Maikaʻi nō. Ah, maikaʻi. ʻAno hemahema i ka walaʻau ʻana kēia manawa. Oh, ʻaʻole pilikia. Hemahema nō kākou a pau. No ka mea, walaʻau haole wale nō me ka poʻe moʻopuna. Ah. And then, all of a sudden you get Pono e ʻōlelo Hawaiʻi, ia? ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole pilikia. Hoʻāʻo kākou, a? Um, hānau ʻia ʻoe ma hea? Um, Puʻunui. Ah, Puʻunui, a? Yeah. Kēlā wahi ma, ka, ma kahi o Maʻemaʻe, kula o Maʻemaʻe, a? Mauka. Mauka. Mauka loa. Ah. Kokoke Country Club. Oh, kēlā wahi. It's uh, between Country Club and uh, my father was a dairyman. Ah. No laila, ʻo kou inoa, ʻo wai kou inoa piha? Ana, Ana. Too long the Hawaiian name. A kou inoa hope ʻo Mace kēia manawa? Kēia manawa Mace, but my husband died, so. Kou inoa, ʻo wai kou inoa? Likeke. Likeke. Richards. Kona inoa. Ah. My maiden name oh, is Richards. Ah. Uh, my father is from Kauai. Ah. My mother is from Niuli'i, Kohala. Kohala. Ah. No laila, ua hānau ʻia a hānai ʻia ʻoe ma? Puʻunui. Ma Puʻunui nō. Puʻunui, yeah. Ah. He aha kekahi mea e pili ana iā Puʻunui? He aha kahi mau ʻokoʻa? Kēia mau lā nui nā hale o laila, pehea kēlā manawa? Ke, uh, ma mua, ʻaʻole nui nā hale. Oh. I think, uh, hoʻokahi hale wale nō no ka kauka. Oh. And uh, the Drews family. Kēlā ʻohana Drews? Drew. Oh. And Aki. Aki. And Mapuanas. Oh, kona inoa hope kēlā, Mapuana? Mapuana. Ah. A me kou ʻohana? And my ʻohana is Likeke. Likeke, yeah? Kapena Likeke. Oh, he kapena ʻo ia? Ko... Um, Lillian All, I don't know if you know her. Kēlā, kēlā, yeah, yeah. She's very known. Well, that's her, his sister. Ah. They both came from the mainlands. ʻAe. So how far it is, I don't know. I was given away when I was a baby. Oh, ua hānai ʻia ʻoe? They gave me away to uh, Kahope family ah. from uh, pa, Hilo, ah. from Hilo. Oh. Loaʻa kekahi, loaʻa kekahi ʻohana Richards um, ma Hilo kekahi. He ʻohana yeah. anei paha kēlā? No. That's my oldest brother. Oh. Oh. Nui ʻino ka ʻohana i yeah, yeah. Kauaʻi. ʻO Kauaʻi kekahi. Kauaʻi too. Ah. Kauaʻi, that's where he landed. Then oh, he kela. bought a home up uh, Pu'unui. That's my father, Kapena. Kou pāpā kēlā. Kapena But he has a long history of cow, cow. He's a cowboy. ʻAno paniolo kēlā. He wahi paniolo kēlā ʻo Puʻunui ma mua? Yeah. Ah, pehea, kau lio ʻoe, kōkua i kou pāpā Kau, kekahi? kau lio. Oh, yeah. ʻOki mauʻu. Ah. Kēlā ʻano Tomboy. mauʻu hānai aku i ka pipi. Pipi hānai pipi ʻuī waiū. Ah. Deliver milk. Ui hoi, eh? All man job. No more wahine job. ʻO ʻoe wale nō ke kaikamahine? No. Nui nā kaikamahine i ka ʻohana. 13. Ah. And 13 keiki kāne. Ah. Uhu. Eh, But every one of them died. Oh. ʻO ʻoe wale nō i koe kēia manawa? Uh, yeah, only me, because my sister died last year. Oh. Only me left. Because hard worker from young time. Mm-hmm. But they gave me away when I was a baby. ʻAe. ʻElua, ʻelua mahina, I think they gave me away to the Alo family down Alo. St. Francis Hospital. Kēlā alo me ka he, A-H-L, kēlā alo. Ah. No ka mea loaʻa kekahi alo ma Maui, i loaʻa ʻole ka he. Yeah. Ah. Waianae, uh, Nanakuli, alo. Nanakuli kēlā alo Yeah, kekahi. get alo down there. Mm. ʻOhana ko you. That's ʻohana for them. Pehea, uh, kou noho ʻana ma Puʻunui, loaʻa kahi kula ma laila ma mua? ʻO Maʻemaʻe nō ia. Maʻemaʻe. Ua hele aku nei ʻoe i Maʻemaʻe? Yeah. A ma hope o kēlā, i hea aku nei Uh, ʻoe? Maʻemaʻe, I went to um, McKinley one year, then married. Oh, McKinley. Pau, pau mai ma laila. Nui ʻino ka poʻe keiki, so Ah. like the family said, too, too much stay home, you better go. ʻO wai, ʻo wai ka inoa o kāu kāne? My first husband was Albert Kawailohi, Kawailohi. Makaena. Makaena, kona inoa hope. He's a Lahainaluna boy, he graduated. His uncle still teaches at Lahaina, Oh. but I think uh, Mekaka Makaena. He's a school teacher from, ʻOhana, uh, Dan Makaena kekahi. yeah. Oh. A pehea kou wā, kou wā liʻiliʻi ma Puʻunui? Lohe anei ʻoe kahi mau mele kahiko no Puʻunui? Mele. Mele? Hoʻomanaʻo ʻoe kahi mau mele no kēlā wahi o Puʻunui? ʻAʻole, ʻaʻole. To tell you, I cannot talk good uh, Hawaiian. Akā maikaʻi ka But, hoʻāʻo uh, ʻana. Yeah. Hoʻāʻo mai. We, we work, we work from sundown till Sun up to sun. sun up. Paʻahana. We have no recreation. ʻAʻohe, ʻaʻohe manawa e hīmeni aku ai, a? Pāʻani me kēlā. We only work. Hana, hana. And I, I was in ninth grade and I was told to leave school. E So I koʻi stayed kōkua. home, deliver milk and cut grass. And, Kōkua i ka ʻohana. yeah. ʻAe. A, So Ko- my mother died. a pēlā nō kou E ke kumu, eh. My mother small, just like you, but small. Pake hapa pake. Ah. A ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻoukou ma ka hale? Yeah, Kou wā ʻōlelo liʻiliʻi. Hawaii wale nō. But they gave me away. By the time I 13, I go back home. I talk English, Oh. Ah. but they understand. Kēlā, But- kou mau kahu hānai, ʻōlelo Hawaiʻi lākou? Yeah. ʻAe. No laila, kou hele ʻana i ke kula, ʻoia wahi, ʻoia wale nō kahi ʻōlelo Hawaiʻi ʻole ai, a? ʻOe, ʻoia wale nō. Mm. So. Ko, ʻo wai ko, uh, ko māmā, ʻo wai kona inoa? Ko makuahine. Kaili Kamalena. Ah, a no Kohala ʻo ia? Kohala. Yeah? Niuliʻi Kohala. Niuliʻi. Ah. She still have lots of family left, but I don't know. ʻAʻole maopopo. I don't know. I, I'm more like the outcast, so. Akā, mahalo iā ʻoe kou uh, hoʻoikaika ʻana, Because hoʻomanaʻo ʻana i ka I ʻohana. tried to get in touch with the family, but no. My auntie was uh, well known in Honolulu. She was always with Mrs. Treadway, uh, Lillian All, Oh, yeah. Harry J. All's wife. ʻAe. They all good friends and originated at uh, Ka'ahumanu Club. Oh, ʻahahui Kaʻahumanu. Yeah. Aia nei ʻoe i loko o kēlā ʻahahui kekahi? No, I. Ka hale o nā aliʻi wale nō. Hale no. A lawa kēlā. Because I don't know. Lawa kēlā, hoʻokahi mea lawa, ʻeā? Nā. Ua kelepona mai nei kekahi hoa. Uh, aloha mai. Aloha. ʻAe, aloha. ʻAe, aloha. Aloha, ʻaʻole au e hoʻolohe iā ʻoe. He aha? ʻAe. ʻŌlelo hou? ʻAʻole ʻoe. Aloha. ʻAe, aloha. A, aloha e nā kūpuna. ʻAe, aloha mai. Aloha e Hailama. Aloha. ʻO Nani uh, kona, uh, koʻu inoa. Aloha, Nani. Uh, he, he haumāna ʻōlelo Hawaiʻi hoʻomaka au. ʻAe, maikaʻi. Oh, maikaʻi. No laila, uh, Maikaʻi ʻano kēlā. hemahema au. ʻAʻole pilikia. Um, mamake au e nīnau aku iā ʻoukou. ʻAe. Hiki nō. Um, ma hea kēia mau lei? No hea mai kēia poʻe lei? ʻAe, no ka mea, he nui uh, nā lei. Nani, ʻae? ʻAe, nani. ʻAe. Nani loa. Naʻu nō i noho a kū, oh, kū nei. A, ʻaʻole, ua kūʻai ʻia kēia poʻe lei. Oh. No Rudy's. Uh, mahalo iā, mahalo iā ʻoukou no kēia hōʻike kīwī no ka mea hoihoi loa iaʻu. Oh, maikaʻi. ʻAe, No ua, laila, hele um, aku nei ʻoe i ke kula ma hea? alo, ʻeā? Ma hea ʻoe hele nei i ke kula? He haumāna ʻoe ma ka... ʻAe, ʻae, um, he haumāna au ʻo Tuti Kanahele i Nuʻuanu. Oh! Nuʻuanu. ʻAe. Oh. Um, no ʻeono makahiki, ʻAe. um, ua um, aʻo wau iaʻu iho i ka ʻōlelo Hawaiʻi, um, akā, ma, ma hope iho kēlā, um, ua hele au i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi ʻo Tuti. Oh. ʻO Tuti. ʻAe. Oh, maikaʻi. Maikaʻi. Ua kamaʻāina ʻoe iā ia. ʻAe. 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 Um, ʻO ia ke kākau ʻōlelo o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. ʻAe. Mamake au e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi uh, me ka T's. Oh. Ua inā ua lohe, uh, ua lohe pono ʻoe, ua puka mai nei ʻo uh, Mrs. Mace i ka ʻōlelo T ma ka ʻōlelo uh, ʻumitūmāmā. ʻAe. No laila, ua hoihoi ka lohe ʻana i kēlā T, maikaʻi kēlā. ʻAe. Maikaʻi kou hoʻomālama ʻana i kēlā T ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. Uh, no laila, pehea, he helu ʻaikeu paha kēia kou nānā ʻana a ʻōlelo mai. kou kelepona ʻana mai? ʻAe. ʻAe. Oh, maikaʻi. Oh, maikaʻi. Helu ʻaikeu. So, aloha. Aloha, mahalo ke aloha. kelepona ʻana. Mahalo. Aloha nā kūpuna. ʻAe, aloha mai. ʻAe, he wahi hoʻomanaʻo kēlā, inā hoihoi anei ʻoe, hiki iā ʻoe ke kelepona mai, a ua kau ʻia kēlā helu kelepona ma lalo ma mua, a ma, maliʻa paha hōʻike hou ʻia ana kēlā helu, a hiki iā ʻoukou ke kēia ka kelepona, pō. kēia ka pō, lā 19 kēia, ʻeā? ʻAe. 19 ʻAe. o ʻAukake. No laila, ʻAe. a hiki ke kelepona mai, a aia lā ka helu kelepona, hiki ke kelepona mai inā hoihoi. A mai kali a pau nā niho o hala e ka Puʻulena, kelepona mai. A inā he nīnau paha, inā he manaʻo e hōʻike, he hōʻike mai ai. Mai hilahila, Mai mai hilahila. Waiho ka makaʻu. hilahila ma ka hale. Mai nānā i ka hewa, mai pilikia hemahema ʻAʻole kākou a pilikia pau. nā hewa. Ka mea, ʻo ia ke kumu, Mrs. Uh, Mace, ʻo ia ke kumu o kēia polokalamu nei, uh, ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, makemake mākou i nā kūpuna hele mai walaʻau Hawaiʻi a me ka poʻe. kelepona like me kēia. Aloha mai! Oh, ua lilo. ʻAe, aloha. Oh, ʻaʻole hiki iaʻu ke lohe. Pehea kēia manawa? Hiki iaʻu ke nānā i ke kīwī, ʻaʻole hiki iaʻu ke lohe i ko ʻoukou leo. Hiki ʻoukou ke lohe iaʻu? ʻAe. ʻAe, hiki. Oh, nānā ana wau iā ʻoe ma ke kīwī. Um, kēia ʻo Loke. ʻAe, aloha Loke. Aloha. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Maikaʻi, kolohe mau. Ho, hoʻonui iki ana wau i ka leo o ke kīwī no ka mea, ʻaʻole hiki iaʻu ke lohe i kou leo. ʻAe. Hiki. Oh, okay. Um, mamake wau e aloha aku iā ʻoukou. Ah. Hauʻoli wau i ka ʻike ʻana i kēia kupuna. ʻAʻole wau i, i kamaʻāina ma mua. Hauʻoli wau i, i kamaʻāina i kēia kupuna. ʻAkahi nō a komo ma Mānaleo. ʻAe, ma ka polokalamu. Oh, mahalo ka hele ʻana mai. Mahalo ka hele ʻana mai. Maikaʻi. Ke mahalo nei ʻo ia iā ʻoe ka hele ʻana mai. Oh, maikaʻi loa. ʻAʻole ka ʻike ʻana i nā Ua ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi ke manaʻo no ka mea lilo loa i ka ʻōlelo haole a poina. Akā manaʻo wau hiki iā ʻoe ke hoʻāʻo, yeah? ʻAe, hoʻāʻo ʻo ia. Hapa, hapa, hapa. Hiki. ʻAe, ʻae. E kala mai, ʻaʻole wau i hele kēia ahiahi, aia wau ma ka hale ke mālama nei wau i ka mau keiki. Oh, ʻaʻole pilikia. ʻO kēlā ke kumu ʻaʻole wau i hele mai kēia ahiahi kōkua iā, iā ʻoukou ma ka paʻi wikiō. E kala mai. Noho au me nā keiki. ʻIke wau i kēlā hōʻailona ma lalo a ka lani paha i kikokiko Nuku ʻia wau no ke hele ʻole mai. Ua kala ʻia, ua kala ʻia, ua kala ʻia. Kala ʻia, ʻaʻole kālai ʻia. Eia, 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 eia ka hōʻike, eia kaʻu keiki. E aloha aku ʻoe. ʻAe, pilikia. Aloha aku ʻoe. Aloha. Aloha. ʻAe, aloha. ʻO wai kou inoa? Keao. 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 Oh, aloha Keao. Pehea ʻoe? A? Pehea ʻoe? Maikaʻi. Maikaʻi. ʻEhia ou makahiki? ʻEiwa. ʻEiwa. Ma hea ʻoe hele nei i ke kula? Waiau. Oh, Waiau. Waiau. Oh, kēia me nei kou kupuna, a? ʻAe. ʻAe, kou kupuna kēia ma Waiau. ʻAe. ʻAe. Oh. Pehea ʻoe? Maikaʻi. Maikaʻi. Mahalo. ʻAno hilahila paha. ʻAʻole pilikia. Oh, kēia wā, kēia wā mamake wau a, a ʻōlelo, ʻōlelo kākoʻo a noi, noi huikala no ka hele ʻole mai kōkua iā ʻoukou kēia ahiahi. Akā mamake wau e, e hoʻopaipai a kākoʻo. ʻAʻole pilikia, ua kālai ʻia ʻoe. No laila, a hui hou me ke aloha e hoʻomau no kēia moʻolelo hoihoi o Mahalo ke kelepona ʻana mai. Puna. A hui hou aku nō. Aloha. A hui hou. No laila, ʻo ia nō ke ʻano. ʻO ia nō ke ʻano o ke, ka, ke ʻano polokalamu. Yeah. Makemake, uh, you know, mākou i ka poʻe hele mai walaʻau Hawaiʻi, inā he mea, ʻaʻole pilikia. ʻAe. Ka mea nui, ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, ka mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kelepona mai kahi poʻe, a walaʻau, you know, kākou me ia, a pēlā aku. Akā, lōʻihi ʻeā ka manawa āu i walaʻau ʻole ai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Lōʻihi. Yeah. Well, ʻaʻohe poʻe eh, e ʻōlelo. ʻAʻohe. ʻOi ka Only kumu. Maui before. Ah. But ua I ka hala hale, lākou kēia ʻaʻole manawa. ʻōlelo Hawaiʻi. Then only the poʻe ʻōpiopio, inā walaʻau aku ka poʻe ʻōpiopio e they tell you, what you talking? ʻAʻole pilikia. Noke, noke ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. Pehea kāu mau kāne, ʻōlelo Hawaiʻi lāua? Uh, ʻekahi, yes. Oh. ʻElua haole wale nō. Ah. ʻO ia hāʻule too. Ah. So. A pehea ka, kāu mau keiki? ʻEhia keiki? ʻEhia āu keiki? ʻUmi. ʻUmi! Oh, nui kēlā. This one is my moʻopuna. He moʻopuna kāu i lawe, ka mea i lawe. Mai hele mai. She, she's busy with, she's with, uh, Tell her with the... Panakō? No, not in a bank, in Oh. all the stores. Oh. You know, after work when they finish with their their selling and everything, then she goes in and check. And then tonight, well, she He took the ʻano night luna paha off. ʻo ia. He ʻano luna paha ʻo ia ma ka hale kūʻai. Yeah. Ah. Kona papa Paele. One Oh. of my daughters married Paele. No laila, ʻehi, ʻumi keiki. I have 10. ʻEhia, ʻehia kaikamahine, ʻehia keiki kāne. I have uh, five girls, Oh, ʻelima, a ʻelima keiki five kāne. boys. Oh, But my boys, I get two more. That's Ah. all. Because one died in a war. And Ua kelepona hou mai nei kahi hoa e kamaʻilio me kākou. Aloha! Hoi hoi kēia pō. Eo! Aloha. Ai, aloha! Aloha. Ah, Kahulei! Oh, ah, ʻAe. Reka. Ke hoʻolohe nei wau iā lā, a, iā ʻoukou ke walaʻau nei. Ah, O, ʻo kēia nō hoʻi ka makuahine kēia pō. ʻae. Pono kākou e ʻAe. hoʻomau nō hoʻi i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. No ka mea, ke puhina nō hoʻi ko kākou poʻo. Pono kākou e ʻapo mai kēia. Ke ʻo ia nō na ke keʻau me nei ko mākou mau lā. Aha. Pono e aʻo nō hoʻi ka poʻe. Inā ʻoe he kumu, aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hoʻomau nō hoʻi ʻoe i kēia ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Pololei. A ke mahalo nui iā ʻoukou nā ʻōpio, ka hoʻomau ka ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, i pau nā ʻōlelo makuahine, pehea lā ʻoukou? ʻAe, pololei. Kēia kaʻu hoʻākāka kēia pō. Akā, pe, Ke maikaʻi. hāʻawi nei kuʻu aloha iā ʻoukou, a na ke Akua piha me kona aloha me kona lokomaikaʻi, kiʻei iā kākou pākahi a pau. Mahalo. A hui hou nō hoʻi kākou i loko o kona aloha me kona lokomaikaʻi. ʻAe. ʻAe, ke aloha nō. ʻAe, aloha, ʻAe, aloha. Auntie. ʻO kēlā ʻo Auntie Lei Recca, He, he, he bright, bright kona ʻo ia. wāwae. A ua kelepona mai nei, uh, kelepona wau iā ia kēia ahiahi, ʻōlelo ʻo ia, ke ola nei, ke ola nei, a ʻekolu, peha, ʻekolu paha pule, ʻAe, ʻae. a maikaʻi hou ana ʻo ia. Uh, hehi ʻo ia ma luna o kona ʻīlio, a ua hiolo ʻo ia. No laila ua haki paha ka, ke kīkala, ʻeā, kahi māhele liʻiliʻi o kona kīkala. A ʻo, ʻo kēlā ke kaikuahine o Saul Bright. Oh. A ʻo kēia ʻo Kahu Lei Recca. A he kahuna pule ʻo ia, a mahalo iā ia kona mālama ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kona hale pule a kēia mau lā ma Cook Street, a ke alaula o ka mālamalama. Ua hele aku nei ʻoe ma laila ma mua? ʻAʻole. ʻAʻole, ua lohe, lohe Lohe ʻoe. wale nō. Lohe wale nō. A, ʻae, lohe, oh, nui ka poʻe, maikaʻi, oi, kēia nui ka poʻe kelepona kēia ahiahi. Aloha. ʻAe, aloha. Aloha mai. Pehea ʻoe? Hello. ʻAe, aloha. Hello. Aloha, hello. Ana here. ʻO Emma Keohokalole kēia. ʻAe, aloha. Mai. Pehea ʻoe? Pehea ʻoe? Pehea ʻoe, Mrs. Keohokalole? Yeah. Emma Ke. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Uh, ke hoʻolohe nei au i kā ʻoukou uh, walaʻau ʻana. He aha kēlā Mahalo. kupuna hou, ʻaʻole kamaʻāina wau iā ia. ʻAe. E. ʻO Annie kupuna Mace hou kona kēlā. inoa. ʻAe. ʻAe. E, e, e. Oh. ʻO Mrs. Keohokalole, hele ʻo ia me kākou kahi ʻaha, me nā kūpuna, a nā manawa a pau. Ua kono wau iā ia a mau manawa. Pehea kēia makahiki aʻe, inā hoihoi ʻo ia, hiki iā ia ke hele me kākou. ʻAe. Mahalo, Hailama. Mahalo, Mrs. Maikaʻi Keohokalole. koʻu hoʻolohe ʻana iā ʻoukou e walaʻau ana. Pehea ka ʻohana? Maikaʻi, A, maikaʻi. maikaʻi. Ke ʻai nei au. Oh! ʻŌlelo mai kaʻu keiki, e kelepona i ka, iā lākou a walaʻau. ʻAe, ʻae, Mahalo. ʻae. He, he aha kāu e ʻai mai nei? He aha kāu e ʻai mai nei? Nīele. Ia kaʻu nīele kēlā. Kupuna hou. ʻAe. ʻO ia, ʻaʻole wau kamaʻāina iā ia. ʻO ia koʻu kumu i kāhea mai. A, mahalo. Mahalo i ke Mahalo nui kelepona kou mai. kelepona ʻana mai. ʻAe. Okay, mālama pono Mālama. ʻoukou. ʻO ʻoe ʻOe pū. kekahi. Okay. Aloha. A, pono paha e hoʻomanaʻo aku i nā mānaleo. Aia ana ka ʻaha mānaleo. i Kauaʻi kēia makahiki aʻe ma Ianuali, lā 18, 19, 20, 21, i Kauaʻi. Mai pōina, pili ana i kēlā. A inā he mānaleo ʻoe, ua hānau ʻia ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, a hoihoi anei ʻoe i ka hele ʻana i kēia ʻaha mānaleo manuahi kēlā nou. ʻAʻole pono e uku ka mokulele, a? ʻAʻole pono e uku ka hōkele, ʻaʻole pono e uku i ka meaʻai, hele wale ʻoe, kamaʻilio me nā kūpuna ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, inā hoihoi ʻoe, kelepona iā mākou ma Kaulike, ʻo ia hoʻi ke, uh, ka helu kelepona o ke keʻena uh, ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, aia ma Ianuali, pule e, ʻehā paha kēlā mm. o Ianuali. Uh, hoʻomanaʻo wale kēlā i nā kūpuna. Mm. Mm -hmm. He mau manaʻo paha kou no kupuna mm. Mace? ʻAʻole, nāu nō e nīnau aku. ʻAkahi nō a kama, kama a kau maka me kēia wahine nei, akā he lālā ʻo ia o ka Hale o nā Aliʻi me kākou. No laila, kahi manawa, kelepona wau iā ia, walaʻau liʻiliʻi ma ke kelepona. Paʻahana mau ʻo ia, yeah? Paʻahana mau ʻoe. Uh, yeah. I just retired oh. from my University of Hawaii. Mm. But He aha kāu hana ma laila, ma ke kula nui? Uh, clean Oh, yeah. Janitor. He hana kēlā. Pololei, maikaʻi. Honest work. ʻAe. Honest work. Maikaʻi kēlā. Maikaʻi. ʻUmi kuma, I mean, you get 10 children go school, yeah. ʻEhia makahiki ʻoe i hana ma laila? Yeah. ʻEhia makahiki hana ma kēlā kula? Kula nui? Uh, 10, 10, retired already. Yeah. Mm -hmm. Ke noho nei ʻoe ma hea? Nānākuli. Kakaʻako. Kēia manawa? Yeah. Ma? Oh. That's Kakaʻako. Kou, kou hale kēia manawa? The one you call. Uh, ʻEwa Beach, a? Ma, yeah, ʻEwa Beach. Yeah, yeah, oh, ʻEwa Beach. Oh. Ke noho nei ʻoe me ka moʻopuna, eh? Moʻopuna, yeah. Yeah, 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 yeah. Nui ʻino ka poʻe keiki. A like ʻo ia me ʻoe. Nui ʻino keiki. She, she work, that's why she bring me. I don't always send her go, cause the sore mau ʻoe. ʻO wai kona inoa? Kou moʻopuna. Ka moʻopuna. Poina hoʻi. Nui ʻino nā moʻopuna keiki āu. ʻOi ke kumu. Nui ʻino. Poina wale. Moʻopuna kuakahi paha kekahi. Willie, Willie Mae. Willie Mae. A nāna i lawe iā ʻoe. Mahalo iā Willie Mae kona lawe. You, you ask her. ʻAe. That's why. Pehea, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe? No. Willie Mae. Oh. And the mother, the mother told her, you're going to take Tutu to the... She said, yeah, but I'm off. I asked for off. Oh, mahalo. Oh. Because after work, uh, she does the working. Maikaʻi ka mālama ʻana i ke kupuna. Maikaʻi kēlā e Willie Mae. Maikaʻi kēlā. Maikaʻi ke ʻōlelo Hawaiʻi kekahi. ʻAe, ʻae, pololei. Oh, pehea, pehea i kahi manawa noʻonoʻo au, ah, uē, pōkole loa kēia wā kauwela, hoʻomaka hou ana ke kula makahiki. ʻAe, kokoke, kokoke. Hoʻomaka ana ʻoukou a pau ʻAe, ki, uh, Pōʻakahi hiki mai ana hoʻomaka ke, a ʻo wau ma ke kula ʻo Kamehameha. No laila, ah, ah, ua kelepona hou mai kahi hoa, aloha. Aloha. Hui, aloha. A, ua lilo. ʻO pau. Kelepona hou, hoʻāʻo hou. Aia nō ka, ka helu kelepona ma lalo. ʻAno, ʻano pilikia paha ka, ka hoʻolohe ʻana iā kākou, yeah? ʻO ia nō paha. Kona, yeah, ma ka kelepona ʻana. paha, ʻo ia ke kumu. Yeah. Hiki ke lohe ma ka um, TV, akā ʻaʻole hiki ke lohe ma ke kelepona paha. Kou wā liʻiliʻi ma Puʻunui, hele anei ʻoe i ka hale pule ma laila? Maʻemaʻe. Maʻemaʻe. ʻAkahi nō a hiō kēlā hale pule a pā mai paha kahi makani a ua, ua. Kāhiko nō paha ʻo ia ke kumu. Yeah. Kahiko. Kahiko loa. Waterhouse. As for Waterhouse. Oh, kēlā, ma kahi ʻaoʻao o ke alanui ʻo Waterhouse, kona hale a kēlā. Kona hale. Nani kēlā hale. Nona kēlā haku, hale pule. Hale pule. Ah. Same with uh, Kaumakapili. Oh, like. Oh. Kēlā ʻohana ia hale. A ʻōlelo Hawaiʻi kēlā hale pule ma mua? ʻAe. Ah. He aha kekahi mele hale pule āu i makemake ai? ʻO Kamaʻāina. ʻO Kamaʻāina. He kāu mea punahele paha? Yeah. That's why all the poʻe kamaliʻi go there. ʻAe. Pehea kekahi mele, mele hale pule āu i punahele ai? Iesu no ke kau ipo paha. Yeah, that's, that's a, that's a mea punahele. Mea punahele kēlā. Makemake ʻoe hīmeni kēlā? No. Hilahila, mai hilahila. Not hilahila, but no more voice oh, now. Pau ka pono. Ah, ʻaʻole, mai ʻōlelo me kēlā. ʻAʻole. 80 makahiki. Oh, 80 kēia manawa. Kēia makahiki, 80? Yeah. Oh. 80. ʻAe. Oh. Yeah, I have 11 children, so. So I lost my two husbands. My first husband is Hawaiian. Mm -hmm. Second husband, Haole, so. No hea mai ʻo ia, Mace, Mr. Mace? No hea? Idaho. Oh, Idaho. Mm. Hele mai nei ʻo ia hana kahi hana? Yeah, uh, bus. Ah. Mm. So, haole. So. Oh. Ko kāne mua, no hea mai? Lahaina. Yeah, Lahaina. Maui. Hele ʻoe i Lahaina Luna, yeah? Oh. Lahaina Luna, Maui. Kāne kolohe. oh, yeah. Uh, no Lahaina koʻu ʻohana kekahi, yeah? Yeah. Ma, ma, ma ka, ʻo wai kona inoa hope? Makaʻena. Makaʻena, yeah? Makaʻena, yeah. yeah. Uh, Me, I'm from Pu'unui. Pu'unui, ʻae. Yeah. My, my family from Pu'unui. Mm. But my kāne is from uh, Maui, Ke'anai. Oh, Ke'anai. Ke'anai. Mm -hmm. Loaʻa ka, loaʻa kahi Makaʻena ma Moanalua. ʻAe. Yeah, all ʻohana. ʻOhana kēlā no. Yeah. Wahine oli kēlā, eh? Pili, well, ke, ke, hoʻokahi uh, kaikamahine no Makaʻena mā. Mm -hmm. Male iā, ʻo ia kēlā kanaka ma Miloliʻi. Kaupiko. Kaupiko. Oh. ʻOhana pili kēlā. Nui ʻino ka ʻohana. ʻAe, pololei. ʻAe, ua maopopo. Yeah, ʻae maopopo. Pehea lā, ʻohana nō paha kākou, pehea lā, ea? ʻAe, pēlā nō paha. Akā, kou ʻohana, Niʻihau wale nō, a i ʻole no Hawaiʻi kekahi. Kanahele. Yeah, kēlā he. Kanahele. Um, no Niʻihau wale nō, akā loaʻa nō kekahi ʻohana ma Oʻahu nei, a noho ma kēlā ʻo Kaneʻohe. Like me ia, ʻoe. Ma Kaneʻohe. Male ia mea, a loaʻa kahi ʻohana ma nei, yeah? Yeah. Kona ʻohana a kou ʻohana kēlā kēia manawa. ʻAe, ka ʻohana Wong, yeah? Akā, kou ʻohana Niʻihau, no Niʻihau ponoʻī. ʻAe, ʻae. Um, ʻo kēlā inoa Kanahele, he inoa mua kēlā, akā ka inoa hope ʻo Kaiwiʻula o nā aliʻi, yeah? Ma muli o ka, um, make ʻole koʻu kupuna um, kāne kua, he ala kēlā. Ua hoʻololi ʻo ia i kona inoa, ua kāhea i ka inoa Kanahele. Akā, aia kekahi ʻohana Kanahele ma Kaneʻohe, kēlā wale nō. Like me Hawaiʻi e. No Lāʻie, yeah? Kanahele. ʻAʻole, ʻaʻole, aia nō ma Kaneʻohe, Kaneʻohe wale nō. Like me George Kanahele ma kēlā ʻohana. ʻAʻole. He ʻokoʻa kēlā. Yeah, like me kēlā Kanahele. Yeah, ma, ma Hilo, a? Yeah, Kanakaʻole mā. Yeah, but no Lāʻie kēlā. Yeah, ʻokoʻa. ʻO ia ke kumu, eh? Kahi manawa, pehea ʻohana nō kekahi me kekahi. ʻAʻole maopopo, eh? ʻAʻohe ʻike, a ʻaʻohe. No, well, kahi manawa, na, ne nānā ʻoe, eh, ka poʻe Hawaiʻi, hānai ʻia nā keiki, eh, a loli ka inoa. Like me ʻoe, ua hānai ʻia, eh, Mrs. Mace? Ua hānai ʻia ʻoe. Hānai ʻia au i nā kūpuna, pehea ʻaʻole hānai ʻia ʻoe? ʻAʻole. Kamehameha hānai ʻia ʻoe. Yeah, ʻo ia ke, you know, kekahi ʻano hana Hawaiʻi, hānai. Hānai ʻia. Hānai ʻia. Kekahi manawa hānai wale nō ma ke ʻano mālama wale nō. Mālama wale nō. Ma hope a hoʻi nō kēlā keiki. Hoʻi hou nō nā keiki, ʻae. Hoʻi hou me nā ʻAʻole loli ka inoa, eh. That's just like me. ʻAe. Two months. 13 years I stay with these people. Ka hope. Then ʻOe, I ʻoe, went ʻoe lākou? Ka hope. Ka hope. Oh, ka hope. From, from uh, Kamuela. Oh. Ka hope, Kahao. The wife's name is Kahao. Mm. And the man's Kane, name Kane. is Kahope. Mm. So I stayed with them till I was 13, I think. Go Then home, hoʻi hou ʻoe. go home, cut grass, go feed the cow. Aia hiki ke hana. No o ke kiʻi aha, hou no, nā no makua. ke aha ʻoe i hoʻi hou? Because my mom was sick, Oh. Oh. so kuʻu So- papa ʻōlelo mai, hele kiʻi i ke keiki, Hoʻi ʻoe. hoʻi hoʻi. Because not paper. Mm. E, e, ʻAʻole e, hāʻawi wale e. nō. Yeah, hāʻawi. Ma ke ʻano Hawaiʻi kēlā. Hawaiʻi. He ʻano Yeah. Hawaiʻi Yeah. kēlā. Because she cannot cut the grass, eh? chop the grass. No ka mea, wā, no, So I no go ka home. holoholo na ʻai. ʻAe. For the Pipi, eh? Pipi, ah. Kou, kou, kou mau kahu hānai, kāhea aku ʻoe iā māmā, pāpā, pe, kēlā ʻano? mama, papa. A pehea kou, Till I was 13, he tell me, I'm not your father. o, ʻaʻole maopopo iā ʻoe? Oh. E, He e. tell me, you see that man? That man over there cutting grass? That's your father. Oh. E hea kou manaʻo, kēlā manawa, how do you feel? Cannot feel nothing. No. You, No. you look, Pūʻiwa ea kēlā. Pūʻiwa, eh? you, you don't know. E, e. Yeah. Pūʻiwa, yo, ma. Because he, he Koʻu say, papa kēlā. he say, if your mother die, you gotta go home. Oh. Kēlā. My mother was very sick, so my father So came hoʻi. get, Hoʻi ʻoe, hoʻi ʻoe i ka hale. go home, cut grass. Ka manawa au i hoʻi ai me kou ʻohana ponoʻī, kāhea aku ʻoe iā, iā lāua mā pā, māmā pāpā kekahi? Mama, papa. Kekahi. Ah. But uh, my kahuhanai, the night I went home, the night she died. Oh. Oh. Kahuhanai? My kahuhanai, Oh. the mama. Ua, ua ma'u, maʻi ʻo ia? No, No? Ua ʻeha paha. just heart trouble. Oh, puʻuwai. Akā ua ʻeha paha ʻo ia kou haʻalele ʻana, ʻeā? Because as her only baby, ʻO ʻoe, ʻeā? Oh. because she and my mama good friend. So when my mama got sick, then my father said, give the baby away. So she took care of me till I was 13. Then No, 22 kūmāwalu keiki i loko o kou ʻohana. ʻO ʻoe ka muli, ʻo ʻoe ka no, hope. and, and the, the last one, ʻO ia, ka hope. second to the last. Oh. Oh. Yeah. They just died, some of them. Mhm. Wow, nui ʻino kēlā ʻohana. Ai, Yeah. ai. Nui no ka hana too. ʻAe, Ai, pololei. pololei. But hana But- good. Noho maikaʻi, eh? Noho Yeah. maikaʻi. Ai. No ka mea, nui ko hana, but aloha ʻoe i ke akua. Ah, E, pololei, pololei. Na ka ke akua. Na ke akua Kala mai. malama. Ai. So that's how we live. Pēlā Yeah, nō. pēlā nō. He hale nui loa paha kou me kou ʻohana? No. Ka e hale papaʻi. ʻO ia? Ah. Na ka pipi da hale. ʻAe. Pehea ka ʻohana ponoʻī? No ka mea nui, nui loa ke keiki, nā keiki ʻeā i loko o kēlā ʻohana. Uh, Hoʻokahi, hoʻokahi lumi nui. ia hoʻokahi lumi wale nō. Oh. Moe, moe ma, ma ka moena. Me ka moena, aliʻi. ʻAe, haliʻi. Aliʻi. Ka moena. Me kain nā Ulana, ʻeā? Ulana. ulana. Lauhala paha. Paʻa, paʻa ka, a, Aha. i, i lalo. Ah. So moe ʻoukou ma luna ka ma, moena. Moena, yeah. Yeah. Um, paku, keiki mahine, keiki kāne. Oh. My mama right here. Oh. Oh. Kaʻawale ʻia, eh? ʻAe, No, hoʻokaʻawale. maikaʻi. Ua Real kele- country style. ʻAe. Kelepona mai nei kahi hoa. Aloha. Aloha. Ia. ʻAe, aloha mai. Ia. Kala mai. Mama ni ia. E. Hala. Sila Alice. Pilikia. ʻO Mama Alice kēia. ʻO ia mākou he ia o e noho maka. E noho i Honolulu me o o wau. Pehea ʻoukou? Maikaʻi. Pehea ʻoe? Ke, ke lana aku wau iā ʻoukou. No Kohala ʻo Mrs. Ellis, oh, he Mersberg ʻo ia. She must, there must be ʻohana for my mom. ʻOhana paha, ʻeā, kou māmā. Oh, Mrs. Ellis? Oh, hiki paha iā ʻoe ke kelepona hou? Mrs. Ellis, 96 ona makahiki. Maybe ʻohana. ʻOhana paha kēlā i kou māmā, ʻeā? Yeah. No sabe. ʻAʻole maopopo. ʻAʻole maopopo. Akā, mahalo iā ʻoe, e Mrs. Ellis, ke kelepona ʻana mai. Maikaʻi, nui nā kūpuna e nānā nei kēia ahiahi iā Mānaleo. Hoʻomau ʻia aku. Hoʻomau ʻia aku ka nānā mai. ʻAe, Yeah, hoʻomau. pono, pono, Mai pono. poina nā pule Pono nā ku- pōʻaono ʻekolu. ʻAe. Kaniola ʻia kēia polokalamu. Mai poina. A nā pōʻaono ʻē aʻe a pau, ho, a, hōʻike hou ʻia, Yeah. ʻia ana. No laila, he maikaʻi kēia ʻano uh, ʻōlelo Kēia ʻano ʻōlelo. ʻAe. Lohe mai kekahi poʻe a ʻohana paha kēlā. ʻAe, pololei. ʻAe, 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 ʻae. Ia, kēlā Mrs. Ellis no Kohala, ʻohana paha kēlā nou. ʻAe, ua lohe mai nei paha. Yeah. Uh, kala mai ua hoʻomaka ʻoe walaʻau kahi mea. ʻAno poina. Pilikia. No, pūʻiwa wau ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia, ia, a nene a ka. Oh, hiki nō iā ia ke ʻōlelo Hiki, hiki nō. No ka mea, kelepona wau iā ia, ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ʻo ia ma, me iaʻu ma ke kelepona. Pono wau kelepona iā ia kekahi. Yeah. There's plenty people I don't know how to talk. No, No, maikaʻi. hiki. Maikaʻi kou ʻōlelo ʻana. Hoʻolohe ʻoe iā mākou e, e ʻōlelo Hawaiʻi nei, e, a puka mai kou ʻōlelo ʻAe, kekahi. pololei. See? Me kēlā nō e hoʻomaopopo ai. ʻO ia nō, ʻeā, inā ʻaʻole walaʻau nui, ʻaʻole kanaka walaʻau, paʻakikī ia kahi manawa, e hoʻomanaʻo kahi mau mea walaʻau, a lohe, a lohe pinepine ʻia, hiki ke puka hou. No laila, mai, mai, mai hopohopo, hoʻāʻo. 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 Mai hilahila. E, ʻōlelo hewa kahi manawa, ʻaʻole pilikia. Hoʻomau ka ʻōlelo ʻana a pau, maikaʻi. ʻO wau kahi mānaleo ma ka ʻōlelo haole. Hewa wau ma ka ʻōlelo haole kekahi, ʻaʻole pilikia. Kēlā ʻōlelo mānaleo kā kākou e walaʻau nei, he ʻōlelo ʻano hou kēlā. Um, e, ʻo ka, ka manaʻo kēlā, ʻo ka mana kēlā meaʻai naunau ʻia mai ka māmā. Na ka māmā hānai aku i ke keiki. Kēlā ka mana. Mama. Mana. Mama, yeah. Mama ka mea ʻai, yeah. Yeah, yeah mama. ʻAʻole hāʻawi i ke keiki, yeah, nāna e ʻai. A, oh, yeah. No laila, me he mea lā, ʻo ka leo ka mea ʻai mai ka makuahine. Ka waha mai o ka makuahine. Hānai aku i nā keiki. ʻO ia kēlā, ʻo ia ka manaʻo o kēlā ʻōlelo mānaleo. No laila, inā ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kou ʻōlelo mua, he mānaleo ʻoe ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, me kēlā. A, ʻaʻole au ʻike ka nui o nā kūpuna mānaleo e ola nei kēia manawa. Pehea ma Niʻihau, ʻehia kānaka ma Niʻihau? 300 paha. Inā um, hoʻohui ʻia mai Me Kauaʻi. Niʻihau a me Kauaʻi. Ma laila paha. Ma laila. A ma waho aku ka poʻe Niʻihau, ma kahi o pehea, ʻelu, ma lalo paha o 200 kūpuna ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia ke kumu o ke ʻano mau polokalamu nei Pono e mālama i ka, i ka, i ka leo o nā kūpuna ma o kēia wikiō, kēia polokalamu nei. Mm -hmm. Pehea lā, ʻumi paha minuke i koe. Oh, ʻāwīwī nō. No laila, ʻae, ʻāwīwī mai nei kēia hola. ʻAe. No laila, hāʻawi aku nei wau iā ʻoukou kahi, uh, kahi manawa hou e hoʻāʻo e kelepona iā kākou. Um, Aia nō mākou ma ʻaneʻi nei. ʻAe, hoʻāʻo mai kelepona. Aia ka helu kelepona ma lalo uh, ma Mai, mai hilahila. Ma ka TV kēia manawa hiki ke ʻike. Kelepona mai, mai hilahila. ʻAe. Uh, a laila, kokoke ʻaneʻane pau kēia polokalamu nei kēia ahiahi. ʻAe. No laila, pehea kou, pehea kou uh, ʻike, maopopo iā ʻoe loaʻa kahi mau kula ʻōlelo Hawaiʻi kēia mau lā, nā keiki, Pūnana Leo paha kēlā, a me ka ke kula kaiapuni. Uh, pehea, he, mana, he mau manaʻo paha kou no ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi? Yeah, hoʻomau. Mm. Cause no ka mea. Nui nō ka poʻe mamake walaʻau, but. ʻAʻohe maopopo ka mea hele ka poʻe walaʻau. Pololei. Yeah. Pololei. I say, oh, I like learn, but when I went in university work, I went uh, Papa ʻōlelo Hawaiʻi. UPW for Oh. talk Hawaiian. That's where I, had, I learned my Hawaiian again. Oh, good. Maikaʻi. ʻO wai ke kumu kēlā manawa? One of the teachers from school, Oh. university. Only look at look at us all. ʻO Loke. In the night, eh, Yeah, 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 we yeah, used to go. yeah. Oh. And it's good. Ua, ma ʻEwa, ua loaʻa kahi uh, kumu e, uh, kumu Yeah. Hawaiʻi e. Ma Kumu laila. Hawaii. Yeah. Keikumahine Hawaii. Keikumahine. But ʻōlelo haole. Oh, ʻōlelo haole ma mua and then ʻōlelo ʻōlelo Hawaii. Hawaii. They make sentences. ʻAe. And then you take the word and then you... Nui no ka poʻe haumana. Ah. Maikaʻi. Ua hele ʻoe i kēlā kula. Maikaʻi. You know, pay, ʻAe, but you ʻae. go someplace Adult, else, you eh? pay. Adult. ʻAe. ʻOle ua pono e uku e aʻo hou i ko kāu ʻōlelo. Ah. Pehea lā kēlā. Akā, mahalo i ka nui o nā kumu e, e aʻo nei i ka ʻōlelo Yeah. Hawaiʻi. ʻAe, ʻae. ʻAno ʻokoʻa paha mai ka kou wā liʻiliʻi no ka mea han, ʻAe, ʻo ko ʻokoʻa loa. ʻoukou hānai ʻia ma o ka ʻōlelo. Yeah. ʻŌlelo Hawaiʻi wale nō. Like me kāu ʻōlelo, kēia manawa hele i ke kula, aʻo i nā māmala ʻōlelo me kēia, me kēia, Yeah. kēia. ʻAe. Ah, Pehea, ʻo ia ke ʻano ke aʻo ʻana ma ka papa, ia? Yeah. Ma mua o ka pani ʻana, loaʻa hou kahi ah, hoa, ʻo kēia paha ka hope loa. Aloha! Aloha nō. Ei, ʻAe, aloha mai. Pehea ʻoe? Maikaʻi nō wau. Oh, maikaʻi. ʻO wai kēia? Uh, Iokepa Kaleialoha Maliʻa Aloha, Oh, Iokepa. aloha. from Kauaʻi. Oh, maikaʻi. Aloha Kauaʻi. Kuʻu papa name Kaleialoha. ʻAe. Koʻu mama Loke, Lokalia. Oh. Koʻu, koʻu inoa uh, Joseph Maliʻa. Iokepa aloha. Maliʻa. Aloha nō ʻoukou. Aloha. ʻAe, aloha. Ke kipa mai nei ʻoe i Ho- Honolulu nei. ʻAe, ʻae, ʻae. Ah. Aia ʻo Waipahu kēia manawa. Oh, ʻae. Waipahu. Wau Kono nō e hoʻi. hele mai. Oh. Pono paha ʻoe hele mai me kākou. ʻAe. Yeah. Kala mai iaʻu. Noho ana ʻoe i Waipahu. ʻAe, ʻae. ʻAʻole ʻoe hou ana i Kauaʻi. Yeah. E, a he nani Kauaʻi ʻeā. Aloha nō Kauaʻi. ʻAe, pololei. No laila. Oh, yes. My father was, uh, uh, what do you call that kind? Uh, cowboy. Ah, he paniolo. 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 ʻAe. No, he thought he was uh, ai makamaka. No laila, I love ah, you. hele ana, hele nō ana mākou i, i Kauaʻi i Ianuali. Pono ʻoe hele, Ianuali? ʻae. Ah, aloha nō. Pono ʻoe hele me kākou i Kauaʻi. Ah, kelepona ʻoe i ka ʻaha, ke keʻena, ah, ke keʻena o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, a loaʻa iā ʻoe kēlā ah, manaʻo. A hiki paha iā Kalani ke kikokiko ka helu kelepona ma lalo o ke keʻena. Ah, inā kaomi ʻoe ke pihi o ke kelepona, kaulike. ʻO ia ka mea, K-A-U-L-I-K-E, kaulike. ʻAe, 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 ʻae. Kelepona ʻoe a waiho kou inoa me kou helu kelepona. A hiki iā mākou ke, Aloha ke nō. Aloha nō. Ke, ke Me ke holoholo kū nei ke ʻoe ʻike. i Waipahu. ʻAe, ʻae. me ka ʻohana paha. Uh, a he nani nā. Duet out. Ah. I'm married Filipino. Oh. ʻAʻole pilikia, he, One of those things. You just ʻAʻole gotta pilikia. get there. Mahalo iā ʻoe ke kelepona ʻana iā, iā mākou kēia ahiahi. Aloha nō. ʻAe, aloha. Aloha. Mahalo. Oh, me ke lopo miana. ʻAe, aloha. ʻAe. Aloha nō. Mahalo e Iokepa ke kelepona ʻana mai. ʻAe, He mānaleo hou paha mahalo. kēnā. ʻAe, maopopo. Maikaʻi kēlā. No laila like me kāu i ʻōlelo aku ai, inā he mānaleo ʻoe a makemake ʻoe hele me kākou i Kauaʻi, me ka ʻaha mānaleo, e kelepona iā Kaulike, K-A-U-L-I-K-E, ma ke kelepona, ʻaʻole paʻa iaʻu kēlā, yeah, me kēlā, ma ka, ka maka. Ah, no laila, a pehea lā, ʻehia minuke, ʻekolu paha minuke i koe? No laila, hāʻawi wau iā ʻoe kahi manawa pōkole e ʻōlelo kāu mau ʻōlelo hope ma ke kīwī kēia ahiahi, inā he manaʻo paha kou no ka palena pau, ʻekolu hou minuke a pau mai nei kēia polokalamu. He manaʻo kou? ʻAʻohe. E, ʻehia, ʻehia makahiki ʻoe e noho nei ma ʻEwa? ʻEkolu paha, oh, yeah. Just, yeah, ʻekolu. ʻEkolu, ʻekolu makahiki me ka moʻopuna. ʻAe. Yeah. Hele ʻoe i kahakai ma laila? ʻAʻole. ʻAʻole. Makaʻu wau. Makaʻu, Ka poʻe no ke. Pilipino. Nui no ka poʻe Pilipino. Oh, kēlā. Well, ʻoi ma mua o ka pau ʻana kēia polokalamu, he manaʻo paha e ʻōlelo aku ai? Oh, ʻaʻole, mahalo wale nō iā um, kupuna uh, Mays ka kipa ʻana mai iā kākou e kēia ahiahi. Mahalo nui kou hele ʻana mai, launa pū mai me Mahalo. mākou. Mahalo iā ʻoe. Mahalo. ʻŌlelo ʻoe, ʻaʻole, ʻaʻole ʻoe ʻōlelo Hawaiʻi, akā ua lohe mākou, ua ʻōlelo ʻoe. ʻAe. No laila, mahalo iā ʻoe ka hele ʻana mai me kākou kēia lā. Kala mai ko mākou hoʻonāukiuki ʻana iā ʻoe ka nīele ʻana. ʻAʻole pilikia. ʻAʻole pilikia. No laila, hiki iā ʻoe ke hoʻokuʻu iā kākou me ka pule. Hiki nō. Pule kākou. E Iēhova, ko mākou Akua, Eia hoʻi mākou kāu mau kauā nei, ke hoʻonani a hoʻomaikaʻi aku nei iā ʻoe i ka hola o kēia ahiahi. Ua hiki mai nei mākou i ka palena hope o kā mākou papahana. Mahalo hoʻi iā ʻoe ke Akua ka hoʻoholo mua ʻana mai i kā mākou hana. A mahalo iā ʻoe i ka hāʻawi ʻana mai i ka ʻike i ka naʻauao i ka poʻe na lākou e lawelawe nei i ka hana o Mānaleo. ʻO ʻoe pū me lākou, kōkua mai a hāʻawi mai iā lākou ka ʻike i ka naʻauao hoʻolako ʻana mai ma nā mea a pau. A pēlā pū nō hoʻi me nā ʻohana mākou ma nā home, nā hoaaloha, a nā poʻe kūpuna nō hoʻi i kelepona mai i kēia ahiahi, a nāu e ke Akua e kiaʻi a mālama aku iā lākou, a pēlā pū nō hoʻi me ko mākou mau ʻohana ma o ma ʻaneʻi o kēia mau mokupuni a pau. ʻO ʻoe pū me mākou i ko mākou hoʻi ʻana i ko mākou mau home i kēia ahiahi, alakaʻi mai kalaiwa ʻana i ko mākou kaʻa i hiki ka hōʻea ʻana aku mākou i ka hale. A nāu nō e hoʻohui hou mai iā mākou i kēia mahina aʻe. I loko o ka inoa kāu Keiki hiwahiwa aʻu e noi aku nei kēia leo pule i loko hoʻi o kou um, mana āu i uhi mai ai ma luna o mākou pākahi a pau loa. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Aloha. Aloha. Hui hou. Aloha. E mai nei ʻo Wiliame i kāna moʻopuna. Okay. Peʻahi. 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 lima. O ma o. Aloha. Mahalo iā ʻoukou ka nānā ʻana mai. Hui hou. Mahalo. Mama meaʻai naʻu I kuʻu wā kamaliʻi ē ʻO ka ʻai kūpaʻa ʻO ka iʻa maloʻo Tūtū aloha nui ē Tūtū aloha nui ē Tūtū lomilomi hoʻonani iaʻu I kuʻu.